2:19 de la tarde. El viento está un poco más fuerte y la lluvia más intensa. Tres y 25. Más fuerte el viento ahora. Ya está más tranquilo, pero va y viene la lluvia, el viento. Son ráfagas. Así que está más tranquilo el tema ahora. y 43. No hay lluvia, pero hay viento.